Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahinsya sa gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan sa nagapamati sa amon programa halin sa San Carlos, pakadto sa Inuban, sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, kag sa madabuotan sang sining programa, sining station, Action Radio. God bless sa aton tanan. Okay. Yes, kaupod ko isa man kagwaphon do regular na di nga every Sunday. Harry Boy Duran. Yes, good morning. Action Boy, may aga da. Mga aga, Vice, good morning sa aton nga mga nag-monitor dira no sa Vice Gov in Action no kag siguro antes na magsugod at sa kinandan. Kabalo ka na na Ang aton sige, Maria Boy. ngayo lang kita sa nga giya no. So sa amon sa imo Ginoo amon gina offer liwat ang ini nga programa kag updi kami liwat tagay kami sa nga imo giya para nga makapadangat kami sa mga mapuslanon nga mga informasyon sa aton nga mga kauturan especially dito sa probinsya sa Negros Occidental. We ask this in the name of Jesus Christ your Son our Lord. Amen. Amen. Bao daw ID ang aton nga isa pagid ka Pwede partner. nga kwanta. Daw ko balita sa iya. Doon nangindulaan siya. Butangan ko ni absent. Or awol. Pero may ano kita, may napabot kita nga bisita karon. Daw di maulpot man lang na siya. Sige. Eh, kabalo naman siya kung ano oras. And then, hindi lang ko ano mambal kung sino man na siya. Kay basi kung di man mag-abot balaw. Anyway, may confirmation man kagabi. And then, Pariboy. So, ano gyapon? Pag-start sa aton programa, ano gyapon reminders na? Ang reminders na nga observe ta gyapon sa aton nga health protocol kag although ari na katasubong medyo Alert. Level 2. Level 2 na, no? Bisan ang Bacolod ma level 2 na sugod was, no? Pero ti amo na kung pag gusto naton nga do medyo mapadayon naton ang aton nga do medyo nagamatama ta kita balik cooperate kita gyapon. Okay, kinahanglan gyud. Base bila magbalik naman kita pinagusto kita kag magbalik kita sa budlay naman nga sitwasyon bala. Kumpiyansa naman kita. Kumpiyansa naman kita. But so far siguro daw ara naman ongoing man na aton nga vaccination. Importante gid. Amo gina importante. Kag ti isa way pa nakapabaksin ako. Ara na daw ka kuana ti sa i-remind sila November 29, 30 kag December 1 National Vaccination Day na. Nan. Ara. Pinanlan. Pwede Ito kita. daw ay man may nagsumbi so ang permiro hindi silang pabaksin. Daw ginalain bala ang mind sang aton nga mga kauturan because ngati amo tani niya ang solusyon. Kag nakita naton Nakita naton Vice sa kundi sige roll out naton. Sige vaccination naton. Ti ganubo na ang kaso. Sa una sa bilog nga Pilipinas kalang 22 ka 25,000. Ti sumusobra lang tag 1,000 2,000. Gusto na tungod din sa vaccination nga vaccination program. So kinahanglan di kita magkalipat ang basic protocol
protection sa aton health protocol is that aragya po ng face mask ta daw ga mo gani nga daw dulao naman ang face shield. Face shield. So basta face mask. Kadlaw ko di ganis ang face shield ni kay daw alisona kuno daw wala man sang scientific research wala man sang medical research nga pakita nga ang face shield daw kay kung tanaw naton bala sa mga balita sa luwas sa mga CNN tanaw ta CNN daw yung kita sa ibang nga country ka face shield sila mo daw kita man sa Pinas nga face shield. Pati pero mas mayo gina may protection kita ya pari boy kay grabing support pagit sa ila sa health services nila tidri sa ato kundi pata magproteksyon ni kag kun ma-hospital ka ti pila gid ang i-absorb sang gobyerno sino maski tunga pero may tunga kagid nga problemahon. Oo, kagang nga problema subong kay daw mga ospital daw Ang ariyo mapuno pagid ang hospital da diin ka hindi kagari pag ito sitwasyon guys so tungod sa ospital atong subong nga ginabayaran sang PhilHealth na isa pagid na. pag sa ospital ka subong I think daw 50 na ginapangayo si mo. Pagsulod pa lang pagpanuktok mo da niya diin na ang 50 mo. Oo. Daso rin mo na 50 na guro, tatlo, apat na kadlaw. Ay grabe gid. Dugang ka naman, so mo nang andam gid kita. Sundon ta lang ni Bla. So, magpa-vaccine kita. Okay. Ani lang health protocol. Ako gakuan ko gani gawor ning eleksyon ni Bla ning kampanya. Kasi Bla kung mag-amo na ginutok tawa, pero kahapon kita ko tugapon sa kay Senator Ping Lacson, sa Tangob. Damo tao, pero kita ko ang ilang pag-observe sang social distancing mo. Okay. Nga siling ko, Mayo, pwede gali na Sino implement. kapitan da partner? Si Noli Villarosa. Dapat i-congratulate na amigo ko gali da. Oo, nakita. Successful ang Ako kuan ko mo kasiling ko ang niman, do ka matipon tawo ni Jim nga daan mo. Ti damo tawo. Ti to si Senator Ping, ti Senator Tito Soto. Pero nakita ko sa sitwasyon ang social distancing. Ate, kay maski Na-observe. ang mga senador nga daan sila man na mismo ang example para sa sining protocol naton. Kung may hindi amo na sila man na masaway mo but siguro do mayo ang pagplastar ni Cap Noli dira. Kag mayo man ang turnout sang iyang Senate President king kadtuan ang isa ka barangay na nga bugal ni Kag presidential aspirant. Oo. Kapnoli, subong guro ang kadlaw ya gamo ni Dio. Si isa pa ka senador Lacson nagkadtuman sa iyada. Oo, Well, basta mo na nga kon nga kwanto nga obserbahan kapon nga pwede gali no kay ning siling blangan lingko ga akbisan ako personally go worry ko bla magkampanya nga ining magtipon-tipon da tao during the campaign. Siling ko gali kon gustoon mo gid kag ipatuman mo gid ang protocol social distancing. Pwede ka gali ka face to face campaign in person nga kampanya nga ga-observe yapon sa protocol. Pwede gali ako mangani ka pasalamat man kuya kay ti nagbisita man di sa aton si former DILG Secretary Ronnie Puno. Oo. Kay daw siya ang campaign manager ni Senator Ping Lacson kag ni Senate President Tito Soto. So basi may makita to sila kay ginpahulam ko man siya sa lakyan kay ti NUP na siya mo. Si Kwan? Man niya principal sa NUP. Hindi man na pwede nga hindi takano kay imo na iyang upod. Bayo kay sila pro daw may natandugan to gapon parte politika guro balami nagmangkot. During sa pagtapos ito ang mga media dong itagaan time nga maka-interact sa ila mo. Okay. Daw may namangkot to bala parte sa file bla ni Kwan ni Sara Duterte as Vice President ting sa Batlan Tito Soto niya we don't mind those things why kami nagapaminsar sang amo na ang insakto why kami kapaminsar whoever ko sino magfile daw why kami minsar ang amo niya diretso lang kami sa ang amo ilaman niya nga kandidatura kag ang ilaman niya kampanya siguro amo na insakto nga kandidato by daya I don't care kung sino magfile daya kontra sakon basta ari lang ya iplastar ko lang ya ko galingon kuya kon plataporma ko konti kon i-okihan sang tao. Mayo gid. Daw sila sa paksang ko na. Kita naman niya as observer ya parimboy nag-file man si Inday as Vice President. Why pa man siya nag-announce na siya sa under siya kay BBM. Actually, ang announcement is ang partido ni BBM, gin-adopt nila si Sara as Vice President. Okay. Tidihan mo na. Pero coming from sa kampo ni BBM. Camp of BBM. Gin-adopt nila.
Kaya nung ng partido gindagana ni abi ko ni KBL ni kaliwa KBL. Lain Lain nga man to, partido daw. to. Oo, Hindi na ko nakabudlay isinti sa mga naman. partido nga daan subong. That's why daw hindi man da sikat nga mga partido. Oo. Pero daw Basta And then, gin-adapt nila si Sara. ang mga twisting kapon, amigo ko man, nag-withdraw man as Vice President si Bongo. Oh, Now, nag-file man sa iya presidente, respetaron ta na iya mga desisyon nila na. Kay- tapos ang ma-Vice President si President Duterte nag-announce Kuno man, nga kuno. ma-file man siya kuno as Vice President under kay Bongo. Udo kalaw ay man sila duwa sila mabungguan na isang bata yan. So, hindi man ko magpati sina. But tanawon ta buwas kay buwas pa mo no. Boss gano, buwas pang last day mo. Do ka sadya. Hindi man Hindi naman tindihan subong ang basta ako politika. daw. Amo ni 23 so ay di 30 anyos na ko sa politika daw ay gig ko. The first time ni nga kamo ning sitwasyon, no? Lapo nga mo ni. Siling ko dapat inang substitution na i-revisit inaliwat inang Amogid. Ha? Tanawon ginaliwat. Kilala ni amend din na kay amo na bala nga it should be nga may i-substitute ka let's say kung case of death no. Oo, patay abing kandidato, pwede guro na ya. Hindi ka na fit. Oo, physically fit. Not Hindi lang yan nga sa whims and caprices mo lang yan o kung sa mga strategy. Strategy ko mo, malila strategy. Nya strategy na yan. Yung yung strategy yung tao, galingin ng ulo. At saka sa tao, daw gina-inton yung tao. Anong sitwasyon. October 1 to 8, tabi mo, amo na ang kontra mo. Oo. Sa una nga ka doon ka sa una, Vice, sa una nga filing, ang bantayan na hasta alas 12 lang yan mo. Oo. Para ng strategy hasta alas 12 sang gabi lang alas. amugid. Di ba? Mo sa unang bantayan na ito mo. Tap-tapter sila niya, balaan mo na dayon niya. Ang hindi lang gidgali iya way substitution ang independent. Oo, hindi waya independent. Alain pag kita kung pati may independent na may substitution. Hindi na lang kuya magdalaga at magamuna. May independent na lang kita dason pwede mangali ka substitute. Sang nagligad pa ko di. Switching. Sa nagligad pa ko di nga nagligad pa ko di sa mga programa ko di bla nga panawagan sa mga lingko sa mga konsyal das bakulod basi may mapa-substitute da willing man ko yung may November. Lingko basi may mapa-substitute da kay nakita ko blas lingko one time kita ko singkot ko takgo ni sila ning suldog sa mga konsyalo. Pila-pila ang sweldo sa mga konsyal sa Bacolod. Ang highly urbanized mga 131. Oh, Ah, 100 41? 41? Kaya ako niya kada bulan gani yung chiki ko 94 lang yaw. At buti kita ko na sa kwan Vice nakita. Governor May kuya. nakita ko na post mo. Kung kakulis niyo. 94 daw ay ko. May nakita ko na bot ko na kuan na. Pero nakita ko na post mo siling Ang ko. gina personal ko 94 sweldo ko from personal ko totalon 250 ang Gasto mo kada bulan. inaya sa resita kapayon na sa ay sige lang Mariboy anong tana Pero ining sitwasyon dala na da pa bakal mo panyaga ha kaga Kung ining sitwasyon subong sa nga doon nga kuan na siguro ko na kita nga mga butante, mga Pilipino. Dapat siguro ikuan ta kita alin pa na sa una panawagan ta nga dapat tun-an naton ang aton ginabuto, no? Hindi kay kung tun-an naton ya kung pilang yatag sin sinuno nga. Bukid, Tun-an ta kung naton ginabuto, tun-an ta sila kung kay balo ka anom ka tuig niya mo para sa presidente anom ka tuig niya mo no. Kundo kayo man kay gobernador niya. Di ba kung sino malali di magkadto ya welcome ta malang ya kung magkortisi di sa opisina alin ko mayo na ya goba. Kagang imo man sa imo man nga kuan nga mayo man sa imo nga hambal ka ati kung sino yang mga may mabulig di sa negosyo. Amo na ya ginatindugan ko gina maski alin kagapo na preskon ya kung sino ya ang makabulig nga maayo programa diri sa probinsya sa Negros Occidental amo na yang pagaupdan ta. Kay ini sila tanan kilala tanan ni. Kilala mga amigo ko na ni tanan. Kaya may arabi nga kung timpo eleksyon do tanan do
magkadto di sila sa Negros yan. Kita ya pariboy, eleksyon kag wala eleksyon, migot na sila. O sila ya kung eleksyon na yabi ka mo gamiguay. No, hindi. Mabalaan naman na mo. Kamudlay ko sa sinang eleksyon lang hala balik-balik na sila sa imo tapos pagtapos ng eleksyon daw hindi mo na sila matawagan daw hindi ko Daway na kasinabat. Oo, daway na Amo ginang kasinabat. kontrako mo. Dason magtawag na sila hindi man ko magsabat. May mantanib lang kung magkadatawag mo inang mangayo kaya ti daw malaway. Pero kung magtawag ka malang pangamusta kaya hindi bla daw makongratulate ka kay nagdalaog sila. Oo, doon hindi sila makontak, no? Hindi na daw dula ng why man gani. Mas kilanlano nilang pumuluyo diri Oo. para sa sina nga posisyon. Kaga Amo na bla pariboy kagapon, may mga taga 4th district bilog nga kapitan Aha. naga-tipon, hinunanon because may bisita kami ni gobernador nga amo ni sila amo na nga ginadayaw po kay mga kapitanis da pa lang sa level mismo sa barangay amo na silang nagbulig sa imo. Sila ko amo ning puwersa, amo ning machinery from LGU down to barangay level. Sini mayor, vice, councilor. Pero ang dapat tagidya nga tagaan gidya sa pagpasalamat amo ini mga kapitanis. Kay sila giniya sa ground kung obra pati sa politika non-partisan man tuod gambal kita non-partisan po hindi may participate gina sila ya because ang future sa ila nga barangay amo man na ginatan-aw nila sa isa ka leader nga makabulig. Diba may pundo man ang barangay pero bulig-bulig pagidaya ang mayor da bulig-bulig pagidaya ang probinsya dira. Rumayo niya nga amon niya pag-updanay ni Bong Lacson because siguro sa mamatamat na kada tuig may ara gidya ginakuha ang kada barangay. Financial assistance or maybe ang request manila mga vehicle da mga barangay pagserbisyo Manila sa barangay. So ara aton gobernador when in fact gin-announce siya gani nga every year tagaan niya support ang tanan niya barangay sa probinsya sa Negros Occidental. Dapat ito. Amo ginayang mayo. Amo ganing siling ko ining kundi may mandanas ruling kita sa may dugang sa budget. Oo. Singko namin hindi para gina pang development yan makabulig na dako para pang development especially sa aton mga barangay. Dra mo gamiton bala sa mga local chief executives naton bala. That next week gani pariboy we will approve the 5.7 billion the budget sang probinsya. Sa probinsya 5.7 billion. Alin na sa pila? Alin sa pila na sang last? Well, last year 4.2 because of that mandanas nag-increase kita by 130 million or 150. I'm not sure but the total is 5.7 billion plus already sa record ko. Every time gani magambal ang mga kauturan tanga media niya pilang budget ati ko 5.7 pero i-text ko simo the exact amount. Dako na kuan, dako na nga bulig sa ato na rin naguro ng imo nga amigo. Diyan ay may introduction ko ni sa iya May introduction ko ni sa iya pero tiwaya gid blanco gin paslaw. Kung ni siya tutuod ni diri ni saya sa Negros ang Balatyagon, ang iyang tagipusoon, ang iyang paglingwahe subong. Amo giniya ang amigo ko gid nga senador. We will welcome Senador Mig Subiri. May agagid Sir Jeff. Of course, sa tanan ka pamati sa ato programa, may aga sa tanan. Napaos ko. Grabe yung kantahan na inatod kagabi. Hindi napakanta. Hindi wala. Paos ko. Paos gani sila. Paos ko. Pero kakanta ko sa imo. Kung kakanta ka, background lang ko. Background lang. But anyway, Sen, thank you gid sa why mo gid paslawan ang imbitasyon ko sa imo. Even nga may ara ka pa, may appointment ka pa, and then mabalik ka sa Manila pa siguro. Pero kita mo ang kagamay nga chimpo gin tagaan mo sang tsansa ang ini nga programa. That's as usual, gastorya lang kita. Yes. Ikaw na ginaya, Jeff. Kabalo ka mga palangga. Si Vice Governor, Congressman, para
panasang una, barkada ako naging niya. Sa first term ko pa lang pagka-senador, amigo, naging kami ni Vice Governor Jeff and Jeffrey, barkada gid niya. Basta ari ko di sa Negros, mapulaw gid kami, magkubdanay. Sa Manila, magkitahay magyapon kami. Gani pag-resign ko, siya gid ang Isa ka oras nagtunga ang storya namon. Oo, naintindihan ko pag ano niya balo ka partner kinala sige Mingsa, thank you gid. And then Muna palangga ko gini siya. Palangga ko ni si Vice Gov. gabuto tagani sa hindi ka Hindi balo taga magilunggo. Taga kabangkalan ni mga kauturan. Sige hindi ta na pag-ianan kay may kilanlan hambal man ang aton pinalangga nga senador plangga sa probinsya sang Negros Occidental si Senator Mig Sobere. Mig, Thank you, Gid. Madamo gid salamat, Sir Jeff, Sir Action Boy. Sa tanan ka pamati sa inyong programa, mayong aga sa tanan sa akon mga kasimanwa diri sa Negros. And gapon, sadya sa amon, kaya nakabisita, nakapuli ko sa Kabangkalan. Kabalo ka naman sa tatay, taga Kabangkalan. So nagpuli ko to, to sina Tito Bibing, Mayor Bibing Zaiko, Tito Pidyo Araman, ang tanan nila lineup. Damo-damo kong ginimo di sa Negros in the last 2 days. Pag abot ko di sa Friday man siguro to, pag abot ko din, nagadiretso ko sa San Carlos. Grabe, Sa ilan ni Congressman Jingo Valmayor, upod ko man to sila ni Mayor Gustilo, and of course, pagtapos sila, nagkato kami kay Jerry Rojas, Mayor Jerry, Murcia. Kaya nag-turn over man ko to sang project sa ila to na covered courts and Bagsakan Center. Okay. And then sa gabi, puli na, nag-dinner ko pod mga sugar industry leaders. And then gahapon, Kabangkalan sang aga, and then La Carlota sa imo. Gani, sa yung imo kingdom na. Tanan mga mayor kag barangay captain ato to kumpleto sa 4th district. Salamat kay Pasalamat Congresswoman Juliet, kay Congresswoman Oyet of course Ferrer. Tumanto siya, and of course sa imo pag-host, and upod naton si Governor Bong. So grabe gid ka sadya gapon. Sadya gid. Well, anyway, mas masadyag pag ginaya-per Mig, kunari si Senator Migs, kay kung isaga abot na siya, way man ga pabalogan Oo. welcome tani. Sa totoo lang gid, may record dira si Senator Sang? kung kada tuig pila ginahatag sa probinsya. Amo sa na Negros amo na Occidental, istoryanta sa kay na. LGU. Amo No question gini sa Amo na istoryanta bla kay na vice president ko of all the the senators nga diri sa aton. Si Senator Mig sa muning pinakadamo yung nahatag diri sa Negros. Siya gyud ya. No? Hindi gini siya. Kada tuig sa LGU gin-compute namon daw ginpakita yung data 250 million kada tuig maatagya sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Almost 1 billion na. Yes, that is 3 years pa lang 1 B na. Sa wala ko tikal sa ato Wait naman mga ang kasimanwa. ginapagawa, pero ang LGU kaga Since mga 20 mayors, yes. mga kapitan, among ga pasalamat Since sa ila. 2017 up to 2021, 931 million na nahatag ko sa Negros Occidental, pwede pa gani akong probinsya sa Bukidnon. Ay, hindi na tamanugin to sa ila. Di ba si mga kids Hindi sa oo. Pero, si Tito, kamusta lang, pero hindi bla. Pero palangga ako ganyang Negros. of course. Tanan, banwag kakibot na lang na sila, katawag staff ko, na Mayor, may pundo ka mo di, kung din yung gusto ibutang. Ang namit da, Brother Jeff, kinahatag nato ang priority sa mayor kung anong gid ang gusto nila para hindi magsunggod man ang mga congressman ka congresswomen gatag man ko sa ila pet project so everybody happy everybody gani ini na tuig sa 2022 may release ko di for Bacolod City, ang atong Bacolod City Hospital, worth 200 million, phase 1. Magwa na gid na para makapatindog ito yung aton di sa Bacolod City Hospital. And of course, ongoing tong amphitheater naton kag museum. Kung groundbreaking naton na last time na nagkatukudi. Nagkari ko di sa Bacolod. But this is a yearly program. Gani nagpamisa na ko kahapon na sakaan ko ang budget sang kada banwa para at least madamo kita projects na mahatag sa atong mga palangga di sa Negros Occidental. Kagdasote amo na Sen, you have time nga ano naton kung ano ang programa kay kagapo nag press con ka pero ting ibanta siguro nga mga kauturan diri sa probinsya sa Negros Occidental
mas maayo pagid niya iliwaton ta, no. Let's say example, ano ang imo mabulig sa sugar industry, considering that ang probinsya sa Negros Occidental, that is one source of income ta. 70% of that rely on that business. So ang mabulig ta, ang nagtaas ang fertilizer ta subong, kagapon gid question man na sa imo sa mga utod nga mga media, pero ang iba niya gusto pagid makabati ang aton nga ang imong support paagi sa COVID response naton. Yes. And then ano pagid ang mabulig mo tanan na lang Sige. ko na no. Free flowing na lang. Well, actually, kahapon man sa Natures, nag-meeting ko sa aton mga amigo na sugar industry Sugar leaders. industry. Atoto sila tanan, Unifed, itong grupo ni Tito Nene Rojas, si Sir Tito Manolet Lamata, atoto sila tanan atong mga amigo. And we discussed free-flowing ideas kung ano gid mahimo naton para protektahan naton ang industriya sang kalamay, which is, as you said, Vice Gov, is 70% of the income sang aton probinsya, sang aton mga mag-uuma. Number one topic gid ang sugar liberalization, ang proposal sang DTI subong na i-liberalize ang sugar industry. Ang wala maka intindi sina, ang gusto nila daw sa rice tarification, magsige na lang ta import halin sang sugar sang kalamay, which will kill, no? Delikado gid na kami discuss siya atong industriya. Of course ako 1000% against ko da. Hindi gid ko ya masugot. Di gid ko ya masugot. Makiaway ko sa ila. And there's only a few months left for this administration. Ang importante na tani, with the help of our Kasimanwas and the help of our Lord above, makabalik ko, mabodyguard na makuliwat sa sunod na administration na protektahan ang industriya sa kalamay. Of course, the main problem subong ang pagsakas ng presyo sa abono. Grabe ka mahal sa abono subong. Ang urea sa una, about 4 months ago, 900 pesos per bag. Subong niya, 2001 na. Yeah. Grabe ka mahal. And urea is the number one abono para sa kalamay. So, sa tubo. So, ang plano namon, budget hearing, subong sa Senado, ang gusto sang DA, which we will support, dugangan ang aton subsidiya para sa farmers when it comes to fertilizer. Kapanghatag ni sila sa voucher, Vice Gov. It's a 1,000 pesos voucher ginapanghatag na kada farmer. Kuno muna ang bali na sa akon. Ambot lang kung nakaabot gid. We'll ask our farmers later on, but ang gusto nila i-double, and I support the move na duwa ka voucher yatag, so 2,000 pesos at least makabakal sila sang isa gid ka sako na abono para sa ila uma. And aside from that, we're also promoting the use of yung large-scale organic fertilizer. Sa amon to sa Region 10, sa Northern Mindanao, ang amon niya mga farmers, ang mga poultry farmers, tied up with the agri-crop farmers, nagbakal sila sa China sang katahom gid na machine na conveyor belt system na ginadry nilang itis ang manok. So, first drying of the itis ang manok, tapos ginapelletize. Pagtapos ang pagpelletize, isulod sa sako, pwede na ibaligya as dry organic fertilizer. Barato lang, tag 600 per bag. And kanami, kaya ginausar ko na sumong sa akong ornamental farm, kay Palantito man ko. So, katahom Even sa mga produkto. palays, pwede man ina. Pwede, palay, sa tubo, mais, pwede na siya. And so we have to have long-term, short-term, and medium-term programs para sa abono. And of course, dito sa aton naisgutan kagina na balani mo kagina, itong problema sa COVID, of course, ang gusto ko tani kung makabalik ko sa Senado, pa-file ko sang Bayanihan 3. No question na iya senator nga makabalik ka. Sigurado ginaya makaba. God willing, God ang willing. ato na lang daya ipintahon nga tanaon kung ang imo nga top 3, number 3 ka, number 2 o number 1. Na lang daya Salamat, makapinta sila. By the way, sa ato mga ka-action, si Senator Mix, re-electionist for 2022, mapapili ni siya. Kaysa naligad nga eleksyon, ari na di sa perme, galing na kampanya niyang ibang mga amigo, tanga senador. Sa 2019, yung kampanya ko sa aton amigo. Subong ako na subong. Subong ah. Tanan niya na Ilonggo speaking na maupod gina sa imo. Pasalamat lang ko, Vice Gov, sa aton mga kasimanwa. Kay last election, number 2 ko di sa Negros. Imagine, number 2 ko sa Negros. So, kay naara pa man si Tito Frank Drilon, so Ilonggo man na. So, number 1 si Tito Frank, number 2 ako. Hopefully,
Boss Jeff, Yeah. makaya ko na number 1 tayo ng isa Negros. Hindi, Taga dili man gid kaya. Amo na pariboy ang ginambal ko kung sinuya bala ang mga kandidato nga makatahatag sang maayo nga programa diri sa probinsya sa Negros Occidental. Amo na yung pag-upda na mo ni Gobernador Lacson kag sa mga grupo. Amo na blabay sang may gambal lagi Number sa one, ari lang yaw, si Senator Mig siya, sige na na iya tanom. Harvest time na niya subong. Amo nang iban, so ang iba niya subong pa lang matanom. Ambot sa no sila yung harvest sa May. Salamat, advice. Usually damo ko Kailan? nabatian lang nga niya kadugay nagit siyang Negros nga halin ba kadugay na pila nakatuig ang Negros nga wala sa senador. Kasi kasabag ko si Meg Si siya. Mig siya. Kabalo Ilonggo. ka, dito sa Senado, gina-introduce ko nila as the senator from Bukidnon and Negros Occidental. Original gidya kami taga Negros. Nagkatula kami to sa Bukidnon para dalon ang industriya sang kalamay ag kagtubo sa Mindanao. First meal ta sa si Mig Mindanao. isa man ka respetado sa Senate. Sabi man daw hindi man madali-dali ang iyayang kapasidad sini kay ang capacity sini perti ang caliber sini perti. Oo. Kasunod mo lang ko sa imo, Vice Gab. Kasunod lang ko sa imo. Actually sa Senate number 2 siya kay majority floor leader siya. Eh. Ha? Kung sa pagkagwapon hindi man mapapirdi ni. Kasunod man lang ko sa imo. Kasunod lang ko sa imo. Kagapon galinya mo na si Gob, si Senator Migs, si Kong Yuyet, ari ko sa tupad, ambal ko sa mga amigo kong kapitan. Kita nyo na ang diferensya. Ari pagit sa kilid, ang duwa ka Alonso, si Mio Asos. Alonso, kag si board member Joven Alonso. Puro tisoy. Kita nyo na anong diferensya. Ako lang ang itom sa ilata na tisoy. Okay lang pero gwapo gyapon. Ambal sa iya asawa si Congresswoman, tall, dark and handsome. Ba't ini, sige boss, iba natin Yeah, pagkita. ang atong isa pa ka programa naton Boss Vice Gov Jeffrey, Brother Jeffrey, ang atong plano na ibalik ang NIR. Yes, Negros Island Region. May commitment na ko sa tanan sa media kahapon, sa tanan mga mayors kay nagpa-dinner man to si Gov kagabi, to tanan mayors ato to. Ang akong commitment na ipasargid naton, ma-file gid yun. Nag-file ako bill, i-file na lang namon. Unfortunately, ining administration daw, hindi giya ka receptive sa NIR. But next administration, most probably, okay na, pwede na. So, ma-file gid ko yung bill. Ang namin propose na layi, kay kung mahimo na gid siya layi, bisan sino pa mapungko na sa Malacanang, hindi gid nila madulaan Republic Act, ang Negros Island Region. Senator. So that's my commitment, Vice Gov, sa aton Action Boy, sa tanan ka pamati, we will pass it. We will make it into a law. That is my commitment para sa atong mga Advantage negosyanon. pa na sa mga national agencies kung may mga promotion dira. At least ang NIR, there's a space for the promotion. Example, gakaw lang ang iban galagaway na da kundi inibutang sa isa PNP abi mag-regional director pero kung may NIR tadi additional space Yes. for regional director. Kag hindi na mabudlayan tao. Yeah, hindi Makadto naman sa regional mabudlayan. offices, the ease of doing business. Hindi na magkanto sa Panay. And then even an Oriental din na magkanto sa Yes. Cebu proper. Tungin siling mo kahapon, Vice Gov, actually, eksakto tong ginambal mo kahapon siling ka na. May mga tao nag-complain, may ka-comment na may na lang kuno sa Iloilo kay 1 hour ferry abot na to sila. Pero eksakto itong ginambal mo na ma-overnight ka pa to. Okay. Kung bad weather, hindi ka makapuli. Kakapuli. Pero at least kung ari di sa Negros Island Region, ang atong regional offices, bisan palas 2 kadlawon na sa ngaga, pwede pa kamo kapuli to sa Tapos ang ferry may capacity lang na iya good for how many passenger. Diri maski magdinungan kamoy sa kalibo to pakanto Yes, sa Kabangkalan because Kabangkalan is the center or in case arada ang aton nga mga agencies dito man sa Oriental hindi ka mo kay manami pa mga views pa. Sightseeing pa ka mo. sightseeing. Ito ang iban di ba si Makamiga pa to sa taga Oriental pa sila sang Cebuano speaking no? Delikado. Tas sa mga asawa naton. Amo that's why sin ang inambal ko ang iban ta. Okay kami ni Jeff.
may grupo kami. Amon grupo, uhaw. Ano na siyang uhaw? Ang uhaw, Union of Husbands Afraid of Wives. Yeah! Kami na siyang awa. Amon mo, Senator, may Vice awa. President lang ko si Presidente ko ni si Vice Gab. Maski nano ka Speaker of the House dira sa Congress, may Speaker of the House Gidyayas Balay. Sa balay. Mo na mga sawat. So thank you, Gid, ha? Kung, Vice Gab, thank you, Gid, sa time na ginatang mo sa akon sa inyong programa. You know, palangga ko ni si Vice Gov. You know, I owe him so much. Sa tuod-tuod lang. Every election, ka number 1 ko da sa ila sa La Carlota. Thank you, Gid, Jeff, ha? I will never forget that. Palangga, Imayo Gid, ka man yan. niya, Palangga, Gid. mix nga, nga klase ng tao, kaya hindi kaya, I mean, it's natural ka, hindi kaya plastic, o kung, isa mo lang katawag mo, naginambal ko ganing iban, maski tapos eleksyon, si Senator Migs siya, tawagan mo lang. Hindi man niya siling nga manawag si Jeff o may pangayoon. Why gid ko may pangayo siya? Alin sa senador sa ang hambal ko lang yang pangayo ko lang. Anilanda ang mga tao ga request man sa imo. Yes. Tinuod na. Why tawag sila mambal man lang ko partner kamusta ka da? O birthday ya. O happy birthday. Kag sano ka di makadto ma. Bisan kami ba sa press club? Huwag kami kagi. Di Close nga ko naman- di sa ila. Huwag kami kagi nga na paslaw kami siya. Palangga ko ni Negros Press Club. Paborito ko kini mga Negros Press Club. Puro mga amigo na to. Huwag ko ni... Kag mabuot ni sila. Ay, But, mo na senator kay Silico. We have this 1 hour nga program. Maski 30 minutes lang, 20 minutes ka. Actually, napaos ko kay grabe kitang speaking engagements ko sa halin pa sa Iloilo. 2 days, oo. Kaya nagsugod ko to sa Iloilo and we flew to San Carlos. Pero kapasalamat man ko din sa Iloilo kay fully endorse ko sa grupo dito ni Governor Art Defensor, si Toto Defensor. Ginalsa niya kamot ko together with Mayor Jerry Treñas, tanan mayor sa Iloilo. Of course, diri sa Negros. Pasalamat mako kay Governor Bong. Thank you, Gid, sa pag-alsa sa akong kamot. Dito nagsugod to sa La Carlota gahapon with, of course, Vice Governor Jeff and upod ni Congresswoman. And hopefully, first of all, pasalamat kay Kuya sa tanan Ilonggo nato ng mga kasimanwa na grabe gid ang outpouring of support. Sa survey, partner, kung matanaw ko sa survey, may mara na ng mga demographics. So demographics, mga women, men, mga laki bay, ang 18 to 26. Kung sa mga language, ang Ilonggo speaking, 100% yun. Pag ma-question sila sino inyong putaron pag senator, 100% ang magwa. So believe ko gidya sa aton mga Negrosanon, sa aton mga kasimanwa na Ilonggo, pag-support sa fellow Ilonggo, sa fellow Negrosanon. So, I'm so thankful. Pasalamat gito. Amo mala na gida expect namon daya yung pagpasalamat pala nga sa support, and then will tadahan niya sang projects. Yes. yes. Kag hindi niya lip service, kay nahimo na ni Senator Mix tawag na eh. Why natakilan lan nga testingan siya kay ara na nakita ta na kung ano siya mag-support sa LGU. Plus ang sugar industry. Ang away pa sa Siguro una. may mga iba ka tao na nakalipat ang aton fight sa sugar HF, sweetened beverages. Itong Pwede, HFC, yung high HFC. fructose corn syrup. Grabe gid niya away nato sa Senado. Correct, You know, we really fought tooth and nail to make sure na ang taxation, ang buwis na ibutang sa sugar is not the same. Hindi pareha sa high fructose corn syrup. Gindoble gid ko gindoble ko ng high fructose corn syrup kung kita 6 pesos ang locally produced sugar, ang imported high fructose ginhimo ko 12 pesos para ma-promote gid naton ang Ang aton gid aton gid yan na produkto Dumduman na ko ng kalamay. away sa ito ni Senator Mix nga up to the very last minute baka Oo. ang mga ang ang kwan sa to ang pagbutuhay Actually, ito, di ang ba? butuhay ito 8-7. 8-7 after the Kung last isa minute. lang, kung isa lang nagkadto sa piyak, 50 ta na diskusya naton industriya. So, gabi, nagibi gani ko to made an appeal. It was a very passionate appeal. Nagibi ko to sa Senate. Ginambala ko sila, you will affect hundreds of thousands of families in Negros, in Bukidnon, in Cebu. Kay ang sugar industry is not limited lang sa Negros Occidental. Araman na sa 19 provinces all the way to Cagayan Valley. May industriya ta sa Kalamay da. So,
naghibi ko, passionate pagkita nila, may nakakuha matadugang, siguro 3 ka boto. Ang boto nagabota 8. Kung wala, gabi man labi sa piyak. Gabi man ang labi. Gusto ko man niya klaruhon, we're not, si Senator Mix, wala lang yaga focus sa sugar industry man. May mga palay man, considering that Yes, Negros yes. Occidental is, of course, one district ang sa ako, pila naka-district is sa Center of Rice Granary. Yes, yes. So, may ara man na siya programa with that. Basta farming. Basta farming, agriculture. oo. It's Basta not farming, only agriculture. Rice, may corn, man na sa, kung ano, whatever. Nga mga... Okay, chairman man ko sa Committee on Cooperatives, author ko sa bago na cooperative code. Gabi gid ang pag-prioritize so sa Senado when it comes to the cooperative sector. So, alos tanan aton mga farmer groups, ara na sa kooperatiba. So, ara gyapon ang ila tax fee incentives, amo pa na. Pag-abot sa train law, gusto sang DOF tani kwaon tanan incentives na ginatag, tax incentives na ginatag nato no fiscal incentives ginatag sa kooperatiba. Hindi man ko masugot. Ginaway man ko to sa ila. And thankfully, pag pasar sang train law, gina-exempt nila tanan kooperatiba. So right now, the cooperatives are still availing na tax exemptions sa ilang mga transactions. Ay, kadlaw lang ko kay mamo niya, maski itong proputi man tagipuson. Okay, mama. Dari pag ito daw may ka-text, di nga daw ka-idol, gitsi mo, sige lang basahon, kula ni sino pabutohon, ta kundi ang taga Negros, kag gabulig dari. So, amo Thank na, you, Gid. no, Thank you, Gid. gabulig sa sugar industry. So, Salamat, Gid, kita sir. mo. Salamat. You know, Sen, spare gid ko sang time nga mga 10 minutes before matapos ini kay ginabasa ko ni ang naga-text aton nga naga-participate la ti amo na ang aton nga ga-enjoy kay ga-participate ang mga listeners ta Yes, yes. ga-text na sila dire. Dugay na nimo programa, Vice Ano Gov? nag-start mga Mga- 6 months na pa rin. Mga February. February. So every Sunday ni imo programa, Every every Sunday. Sunday. Namin. Kay balo ka daw pamilya na ang pag ano sakon sang Action Radio dire. Nice, nice, nice. So mga amigo taman. At least may hara ka venue Pari no, Eric, kag si Pari i-promote Nora. imo mga programa sa provinces. Oo. This program intended for information kung ano ang ginahimo namon da sa council kag sa kay gobyerno. Kung isa si Gob monthly ari na siya sakon. Kabisita. May ara gid saya time and monthly diri sa programa kag ang primo mo amo nang isa ko di ka co-host si Andrew Montilibano. Oo, si Andrew. Why sa subong? Why awol? Pero pamati na. Pamati Awol si Andrew. Nga, kanina wala siya. Kasi nag-date kagabi. Si Pari Boy, amo na iya kung wala ko diya partner automatic na si Pari Boy Duran. Amo ni galupok ang tingog yung sinis kanginan eh. So do kanami man nya sen nya may information nga ginahambal ta sa taga probinsya sang Negros Occidental anong programa ni gobernador, and then here comes yung bisita diri kag isa niya kapag kita ma-organize pa makadto ara lang nada pero iniya ang programa bilog tani nga probinsya, and then mga utod nga Pilipino sa foreign countries. Ay kay Sa YouTube, online naman ni, online ni, may ara online ni. kita yung Facebook OFWs Live. tanan, oo. So, Nice, nice. daw kasadya malang, kita mo daw usual malang, mangkot kagabi sa ako. Why astorya lang taya? Gani, oo. Para makita, pag isa nagatanaw si mo, nga, daw ka normal lang nga klase Yes, nga yes. diskusyon. Hindi lang ta magstorya man diya sang Heavy issues. Heavy issues. Kag dason do kasadya gani, may mga daw may gapon na nga events kagapon do Gabing kadlaw events nako. kapo, no? Amo na, Basta sige na lang. kita tanan, katingala, ano na matabo. But anyway, sige lang. Basta Biyaan na paniwas. nato sila. Bayaan ta na lang na, respetaron ta. Respetaron Kung na lang anong nato. ilaya nga mga decisions dira. And then, Correct. at the end of the day, ang tao mangyapon na mag-decide. Actually, gapasalamat man ko sa ila. Kaya may mga grupo na nag-adapt sa akon. Pati man Kay yun, nag-independent man ko pag-file, why ko partido. So, amo nagapasalamat ko kay Gov, kay Vice Gov, kay ginadapt nila ko di sa Negros Occidental. And of course, may mga dagko man ng mga personalities na presidential boss na Pero nag-adapt sa akon. ikatakaan na, basin malipat la ko. In this Comelec rolling, ano kilalanon tagid niya? I-amend na ton. I-amend I-amend Oo. niya. Ang balaod for electoral code, kinala ni amend dulaan gid nato ning
for substitution. Kalokohan ng substitution. Do hindi na naton maintindihan nag-file kita October 1 to 8 and then mahulat pagid kita up to November 15. Kung ano gid ang final. Muna lang ang bal mo nga kung desidido ka gid, seryoso ka sa imo pagpapili, nga hindi ka mag-file during the filing of the certificate of candidacy. Yes. Kung mas mayo siguro, i-extend na lang nato ng last day of filing. Oo. Kaysa mahimo patas ang substitution. Subong lang kuya nakapamati isang ginamana ko si Vice Gov kay Kadlaw man sa kapon. Subong lang gid kuya nakapamati isang lingwahe na placeholder. For the first time, why pa ko kapamati experience na word placeholder. Placemat, yes, kaya namo placemat. Placeholder, ang ma-file ko ma-reserve sang posisyon para sa imo. Reserve na dagadamo ng ilang dami. Agwabe gid. That is the first time. So nag-file gid kami sang bill. Ako, Senator Gatchalian, Senator Joel Villanueva, Grace Poe, kag si Nancy Binay, nag-file gid kami sang bill na dulaan na ng voluntary substitution. Kay in the past, may ara gid sang ginatawag sang involuntary substitution. Kung madisgrasya ka, magsakit ka, mapatay ka, incapacitated, inaya pwede ma-substitute. Pero kung subong ya, voluntary, bago lang naging butang. 2016, I think to accommodate the request, I think to accommodate President Duterte kay amo gyapon natabo, last hour man siya nag-substitute. Pero sa 2010 kag 2013 elections, why gid niya sang voluntary substitution? So nag-file gid kami sang bill na dulaan na ng substitution. Kung gusto nila, i-extend na lang ang period of filing. Kaysa October ta mag-file, November 15 na lang ta ma-file. Gusto nila December, okay man. Diba? Pwede gid sa una sa sano ta nagpailaw last February. After January ang presidential, national. February ang local. Isubong ginmob gani for 7 months and then mahulat pagid kita magastuhan pagid ta. October gasto ka na. gambal na ko yung nga niya advantage niya sa mga incumbent. Yes. Ang Ang mga 7 bago months mabudlayan. Bago. Mga bago mabudlayan. Di nag-pandemic pagid kita, may mga protocol naman na ang campaign process ta. Ambot may mga guidelines naman ng COMELEC kung ano na kinahanglan makadto ka sa barangay nakaswab ka o siguro basi kung sa Kabudlay, level 2 subong magkampanya. why Kabudlay. na taguro Gaulat pagani ko sa desisyon sa COMELEC kung ano gid ang aton guidelines for face-to-face campaign. Ang ambal nila to sa news, tanaw ko news to sa kadlaw, ang siling ko nila, okay ko nung face-to-face pero depende ko no sa pila ka bilog tao. So kung ang venue makapapungko sa mga 500 ka tao, kung alert, depende ko no sa alert level, kung alert level 1, way problema, 80% pwede ko no alert level 1. 80% makapungko, makasulod. Pero kung alert level 5, of course, there will be no face-to-face. So, depende sa alert level. Depende sa alert level. subong ganing napakuha ng face shield so okay malana kay ito why taman ginasunod gito yang iban gasunod face shield. Tambal ko ba si Vice kapon to bala sa kay sa Senator Ping wala ang alam mo to gin-announce mo tingin kapon to. Pero ato mo na lang ang balko nga pwede man lang gali gyapon organize siya. Maka-observe man gyapon sang social distancing although nga damo tawo pero organize kayo. So, depende ko sa kandidato sa pagpalakat sa kampanya. Ang namin siguro sa mga politiko para sa amon ni Vice Governor, magpahimo ta face mask na ibutahan naton litrato di sa tong lower side para kisa magadto kami to sa mga kanwa. Ang mga tao magambagit sila na sen pwede no mask. Mga yugin sila na picture no mask. Delikado mo na kay may harap pas ang COVID, no? So magpalitrato na lang ta Jeff ang aton ibutang sa mask, ang lower ang aton guya, ang aton smiling face. Pero sa totoo na COVID man si senator Oo, duha ka beses. Twice kami Pero na. during that time sen nuay ka pa ma-vaccine. Kabalo ka, first one. Brother Jeff, ang una gidya, ako pinakauna na igo. I was patient 142. 142nd patient. So, bunga 2+ million na, almost 2.5 million. 142 ko, patient 142. That was in March 13, 2022. Ang lockdown, March 16. So, pag-igo ko, pag-announce ko to sa news sa TV Patrol, kag sa 24 oras, nagwa ko na the high profile, ako pinakauna na high profile na political elected officer na naigo sa COVID.
Te, siguro pag tanaw ni Presidente, by March 16, yung lockdown niya ng whole Philippines. So, ang budlay pa to, Action Boy, kag Brother Jeff, ang budlay pa to ya, why pa to sa mga protocol? Oo. Oh, why di nakabalo, pila ka adlaw ang atong quarantine. Ang ila protocol at that time, duwa gid ka negative swab bago ka makagwa sa imo kwarto. Amo na naka-isolate ko da 36 days. Right. 26 ka adlaw ko na isolate sa isa ka kwarto. Kay ang subong niya 15 days okay na. Man gani may ara pa gani 10 days lang, 12 days. So at that time, double swab, kinalan double negative swab. Isa man lang tong testing center, RITM. Kabudlay pa to mag-schedule sang swab kay masiling sila favoritism. So, sa sulod ko sang kwarto, sa 26 ka adlaw, forbida. Boto na budlayan kikiyat. Pero, thank God na mild. No, na tuwang kaso ko, 39 fever, na LBM ko. Pero ang manami, why nagsulod sa lungs? So, why ko ka pneumonia, katilaw pneumonia. Ang second, why nagito asymptomatic na ko tong second, natabo na sa SONA. Nagpa-testing ko to para sa SONA, nagwa ko positive. So, why ka na nagkatog? why na ko So, why nakatog? na Oh, band ako, band. TV ka na lang nagtanaw sa TV. Sa TV. Grabe, no? So, Pero- amo na natabo sa akon. So meaning hindi gidya siling naggrabe ang imong nagsibir why kay because siguro ay Pero why pa ta, pneumonia wala pero yan, why no? pa ta timing na kay na pneumonia vaccine ko. Amo gina Na pneumonia amo na vaccine. yang nakaprotect sa imo Pero sa tanan, may kay damo ka pamati sa programa mo, Vice Gov. Ako niya pa ngayon sa tao, na kung pwede, mababakuna ka mo. Hindi ka mo na. magpadlook. before ka magabot amo ng amo Topic topic yun. nga duwa nga kinahanglan gina-encourage gid yan namo ng mga kauturan ta nga magpa-vaccine gid. Gani. You know, Brother Jeff, no, Action Boy, may aral ako example na yatag sa tao. Sa ang tanan ka pamati naton mga kasimanwa. Ang tatay ko, 81 anyos, 81 years old, governor subong sa Bukidnon. Kung wala to sa naigo sa COVID, naigo siya sa COVID, kung wala to sa mabakunahan, disgrasya, tatay ko. Timing lang kay first dose niya AstraZeneca, nagulat gid kami 4 ka bulan para sa second dose. Pag bira sa iya sa second dose, why hindi nagabot isa ka bulan, igo sa COVID. Pero kita mo, why gid sang simptoma, nagsipon lang siya, Mayo, sipon Mayo, lang siya. at least Mayo. Sa balay namon, out of 10 katao na gaista sa balay, siyam ang naigos COVID, tanan sila vaccinated. Ang simptoma, jutay lang gid. Why sang na hospital? So that is an example nagabigid ang bulig ang proteksyon sang bakuna. Okay. Your final words, Senator. Okay. Nag-overtime. Nag-overtime. Sorry, gid, Pero sorry. may allowance pa ko na. Di mo. Allowance ba? 10 seconds lang. Pagkatapos mo ni, mangayo na ko pasensya sa mga nag-text. Kaya do may problem mga to niya, pariboy. Nga kung may Gakadula? Gakadula. Gakadula That's why siya. hindi ko ma-mention tanan, hindi ko mag-greet tanan. Ano? Istoryahan ta ka karong nga. Oo. Okay. Sige. So, hindi na ako madugay man kay para dito overtime mga kigang stasyon. Pasalamat lang ko sa imo. Vice Gov, thank you so much Thank you, sa Gida, suporta na Senator. ginatag mo sa akon sa imong district. Of course, Action Boy, sa tanan nga pamati sa aton di sa Action Radio, sa aton makasimanwa, madamo gid nga salamat sa suporta na ginatag niyo sa akon kada eleksyon. And rest assured, I will always commit 1,000% for sa pag-uswag sang aton probinsya sa Negros, kag pag-uswag sang aton Negros Island region. Yeah, NIR. Forthcoming Ako NIR. sa subong pa lang pasalamat na kami sa imo because may ara na mihura ang imo yang programa, ang imo nga pundo gina-share mo sa probinsya sa Negros Occidental kag iniya mabenepisyohan ang iba niya mga barangay kag ang iba niya LGU. So with that yaga pasalamat na kuya, that's a very good performance Thank you, sa Gil. isa ka senador. Tuod lang maski isipon ta ni yung mga upod mo dan ni isa gani guro ka
Sinmil, way gani maging padala guro natin. But anyway, No comment na lang ka. Puro mga amigo man nato. migo taman na. Yes, Pinamuligan taman na kay because nga election gapuno gi kita sang dusi. Not only for our province but the entire country na lang para dira kung sino ang pinakamayo nga maghahatag not only sa province pero sa performance niya sa bilog naman niya nasyon. Amo naman ang ginatanaw ta pero ikaw plangga ka gid namon dire Thank you, bilang Gid. isaya ka senador and then very good kag plangga ka man bilang isa ka amigo. Thank you, You Gid. and me kabalo ka gid Yes, sina pila na katuig nga pagkami. Dalom aton nupdanay. Dalom. So, thank you very much, Sen. And, Thank you. I love you, God Vice bless Gov. you And I love the people of Negros. I yes, love the people of Negros. God bless the people of Good luck. Negros. Pero diri rest assured 100% support. Thank you. Tamo ka tekso. Nawag talaga ko na. Salamat gid sa pag-ulikid mo, Senator Mig sa Negros. Ari may si Mina Agustilo Guiñez. Okay. Mina Agustilo, okay. Please padayo na Senator Migs ang NIR para sa Tauhay Road. Road trip ta sa isla. Okay. Ang amigo ta sa Las Vegas yaw nya pinakagwapo nga senador. Pinakamabinuligon, hardworking. Amo gid. Thank you. Senator. Salamat. Amigo ta sa Las Vegas to. Sadya man na. Ang vote ko diri para sa iya. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Si Dave. si Dave magulang ko gali. Para sa yun. Okay, si Alfredo mo man. Ay, agali. Basta Perer mabuto si mo. Thank you, Gid. Ay, sige. Sige, Sen, salamat. Hindi ko na pagkano ng imong Mapuli oras. naman ako, Mapuli ka na, dugay-dugay. May flight ka pa. So, Kay good luck. Mapamindoro pa ko, boss. Ang aga. Grabe. Okay, God bless you. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Wala kami dahil sa staff mo picture ko Yes, of course. Okay na. Salamat, Kaya, Gid, hindi sir. na lang ko Salamat. anay mag ano sa sa aton nga mga greetings, greetings. Bawal Pasensya tayo, na. Kag partner. Sige, partner. Tawagan na ilan ta. As usual. Good luck. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.